Ca lat ɣöö nɛy diaal kɔn tin te rɛy wec kä Sudan. Ɛ nɛy tin kɔn tin te rɛy wec kä AJF kɛ tha̱a̱ŋ nath gua̱th mi. Lat jɛn ɣöö ca thɔrbiɛli ca kɛ rialikä te wä ni kä wec in cual kɛ Jazira kɛ El Madeni. Mi luni ram mi go̱o̱r kɛ Jazira, dee rɛ kɔt, la wa ba̱a̱th ni ca kɛ rialikä. Ca wä gaat kɔn diaal, mɛn kɔn diaal, mani kɔn diaal, a mɛn gua̱n kɔn diaal, kä wä raar kɛ mal. Mi nyuuth nɔ dee raan dee rɛ kɔt, tha̱a̱ŋ nath tin kɔn inɛ ruac kɛ kɛ cikɛ thuŋ jiɛn, cikɛ cop kä Madeni already. Alo karɛ wecin tämɛ kä Madeni. Mi go̱o̱r ɣöö kɛn i̱ diaal wä kä Jazira, dee na dee yɛn i̱ diaal dee yɛn la lär kɔ. Mi tëë ram mi nhɔk ɛ wëë rɛy wec kiɛ dee rɛ jiɛn rɛy wec in gua̱a̱th mi, dee rɛ wä kä Jazira. Kɛ kui̱ ko̱r dan tuɔɔk rɛy wec kä Sudan, dee rɛ na dee rɛ kɛ la lär kɔ dee kɛ wä. Nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ ni diaal dee kɛn tekɛ liɛŋ thi̱n kɔ, ɛ mi bumbum kiɛ duɔr mi go̱o̱r guec. Ɛn ram mi dee rɔ woc rɛy wec, dee ra jɛn gua̱r ɛn tämɛ dee ra jiɛn. Ko ɛn ko̱r ɛmɛ mi tuɔɔk rɛy wec kä Sudan, ci ko̱r mi bi cuɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Bɛ ŋot wëë kɛ wä nhiam. Dee ni diaal dee kɛ jiɛn, cikɛ mɛn ca lat ko dee raan dee rɛ kɔt, dee rɛ go̱r dee rɛ wä. Ni diaal kɔn in go̱r kɛ wä kä Jazira dee kɛ wä. Ram mi go̱o̱r ɔ dee rɛ kɔt kiɛ dee rɛ wä wi̱ni, dee rɛ mal kɔt, ko dee rɛ jiɛn. Kɛn ŋuan ti̱ti̱, cikɛ thurbiɛli ti̱ni, wakɛ thurbiɛli a rialikä ko wäkɛn kä jɛn Jazira an danɛ ca lat, ca wä tha̱a̱ŋ nath wäkɛn kä Nal, kui̱c mi kä duɔ̱p wä kä North. Nɛy ti bä kä South dɔ̱ŋ kɛn kulɛ wä kä Jazira, kiɛ tin bä kä South. Dee rɛ go̱o̱r dee raan dee rɛ go̱o̱r dee rɛ wä, dee rɛ rɔɔdɛ rialikä ko dee rɛ jiɛn rɛy wec kä Sudan. Nɛmɛ ku la lɛr kä Nuäär diaal kɔn tin liɛŋ kɛ ruaacni gua̱a̱th ɛmɛ ko mi ji̱ ram kɛl mi nhɔk ɣöö dee rɛ jiɛn, go̱o̱r rɛ jiɛn dee rɛ mal jiɛn kɛ pɛ̈th, dee rɛ family du kiɛ ji̱ cieŋdu dee rɛ kɛ la lɛr ko dee yɛn jiɛn. Nɛmɛ cɛ go̱r bi raan bɛ jɛny kɛ ɣöö gua̱a̱th ca beni bɛ thil pi̱w kä bɛ thil kuän kä thil ram bi raan dädiɛn luäk. Mi go̱r ɣöö dee nɛy diaal dee kɛn lɛr mi dee kɛn naŋ ala mi di̱i̱t kiɛ mi gɔaa. Kɛ ɣöö dee tëkdiɛn dee rɛ kulɛ kɛn kiɛ dee kɛn ciaŋdan in te rɛy wec kä Sudan ci kɛn dee lɛ jek ɛ bec. Dee na dhek ɛ jiɛn nɛy tin kɔn tin te rɛy wec thɔŋ mi, cikɛ nɛy tin kɔn tin la Sudanese ni tin te rɛy wec kä Sudan. Dee yɛn jiɛn, dee yɛn ben kä Jazira, dee yɛn luny jɔk. Kä nɛy tin kɔn tin guic ɔ dɔ̱ŋ dee wä kiɛ ji̱ bä mi tëëk duɔ̱ɔ̱p raan kiɛ ji̱ wee derɛ wä. Kä mi thil duɔ̱ɔ̱p, dee raan cɛ dee wä, dee raan derɛ go̱r gua̱a̱th mi bɛ luny jɔk jɛ dee wec. Nɔmɔ a kɛl mi ca go̱r dee lat rɛy cär nɛn diaal kɔn tin go̱r dee luny dee wec kiɛ tin go̱r jiɛn. Kɔ tämɛ thilɛ ruaacni ti liɛŋ kɛ lo̱ŋ rɛy wec kä Sudan, ɛ jɛn ɣöö ko̱r ɛ jɛn ɛ thil nɔni. Cäŋ ni miɛn tämɛ ca mal ca jɛ lat ɔ bɛ ben kɛ kɔ tha̱a̱ŋ 72, ca wä took ba mal ba lat kɔ tha̱a̱ŋ 72. Mo̱o̱ tha̱a̱ŋ 72 thuɔ̱k dɔ̱ŋ dee kɛ loc ko̱r ca ŋäc. Mi nyuuth ɣöö dee raan derɛ guic, derɛ rɔɔdɛ mal leny, derɛ wi̱c cuali Jazira, mi thiaŋ ni jɛn kä mi wi̱i̱ kä Nile River bä, derɛ wä kä North. Ala gua̱a̱th guic ɛmɔ dee gɔaa kɛ tiktuk kiɛ mi dee yim rɔɔd mal lany thi̱n ɔ derɛ gɔaa derɛ wä. Ɛ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee ni dee lar mal kä yɛn rial kɔn guic kɛn mi kiɛ liŋ ɛnɛmɛ bia tekɛ mal go̱rɛ bi jɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn. Bye bye.